193. Malam hari yang begitu gelap. Namanya malam pasti gelap. Sama dengan di kamar Ashifa dan Rafa yang sudah larut malam dan lampu kamar pada mati dan hanya lampu tidur yang hidup. Namun ada satu lampu yang hidup yang ternyata lampu dari laptop Rafa yang bisa-bisanya sudah larut malam. Rafa masih bekerja dengan duduk di lantai yang dilapisi karpet bulu dan duduk dengan bersandar pada dinding ranjang dengan kedua kakinya yang diluruskan dan laptop yang diletakkan di atas kakinya dan matanya dan tangannya begitu fokus. Sementara Ashifa sudah tertidur dengan nyenyak di atas ranjang sendirian. Dan Ashifa yang tiba-tiba miring dengan tangannya yang ingin memeluk. Namun terasa kosong dengan orang yang di sampingnya saat Ashifa meraba-raba yang seharusnya menjadi tempat suaminya. Ashifa yang masih mengantuk membuka matanya yang sangat berat dan memang tidak ada orang sama sekali dan Ashifa langsung melihat ke sekitar kamar dan barulah menemukan suaminya yang masih bekerja membuat Ashifa mengkerutkan dakinya dengan mengusap wajahnya dan mengambil ponselnya melihat jam sudah menunjukkan pukul 2 pagi. Melihat hal itu membuat Ashifa menghela napasnya dengan perlahan ke depan dan langsung merangkak mendekati Rafa. Rafa merasakan ada tangan yang berada di bagian lehernya yang memeluknya dan membuatnya menoleh ke belakang. Ternyata Ashifa yang menempelkan wajahnya di pipi Rafa dengan posisi Ashifa yang telungkup di atas ranjang dan memeluk suaminya. "Kenapa Kak Rafa masih bekerja?" tanya Ashifa dengan suara seraknya. "Tanggung Ashifa, ini untuk persiapan rapat besok," jawab Rafa. "Tapi ini udah jam 2 pagi, ucap Ashifa. "Iya sayang, sebentar lagi. Kamu sebaiknya kembali tidur," ucap Rafa dengan lembut. "Ashifa tidak mau," sahut Ashifa menolak dan malah turun dari ranjang dan duduk di samping Rafa dengan memeluk Rafa dan wajahnya berada di dada Rafa yang juga melihat layar laptop. Rafa pun mencium pucuk kepala istrinya itu yang berada di bawah ceruk lehernya itu. "Sayang, jangan menungguiku. Kamu istirahatlah," bujuk Rafa. Ashifa menggelengkan kepalanya dengan pelan. Ashifa tidak akan tidur sebelum Kak Rafa selesai. "Jadi Ashifa akan menemani Kak Rafa," ucap Ashifa. Rafa menghela napasnya yang mau tidak mau harus menutup laptopnya dan menghentikan pekerjaannya demi istrinya. "Kita istirahat ya," ucap Rafa meletakkan laptopnya di atas meja dan langsung menggendong sang istri ala bridal style kembali ke atas ranjang untuk mereka yang harus istirahat. Jika tidak dengan cara seperti itu Rafa mungkin tidak akan berhenti bekerja. Ashifa sore-sore mampir ke kantor suaminya. Kebetulan tadi Ashifa sedang berkunjung ke tempat sesuatu yang dekat dengan kantor sang suami dan tidak ada salahnya Ashifa langsung mampir ke kantor suaminya. Kebetulan tiba-tiba saja dia merindukan suaminya itu yang padahal mereka sering bertemu dan barusan juga tadi video call. Begitu sampai di perusahaan suaminya, Ashifa langsung menuju ruangan Rafa dengan orang-orang yang berpapasan dengannya yang menyapa Ashifa dengan ramah dan pasti Ashifa juga menyapa dengan ramah. Karena siapa yang tidak mengenal Ashifa sebagai istri dari pimpinan mereka dan Ashifa juga dikenal sangat ramah dan humble. Tok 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 tok, Ashifa mengetuk pintu ruangan suaminya. Walau dia adalah istri dari Rafa, namun tetap saja Ashifa harus mengetuk pintu. "Masuk," sahut Rafa yang membuat Ashifa membuka pintu. Masih berdiri di depan pintu, Ashifa melihat Rafa yang bersandar pada kepala bangku kerjanya dengan mata terpejam dan tangannya yang memijat kepalanya. "Kak Rafa," sapa Ashifa dengan lembut menghampiri suaminya dan Rafa langsung membuka matanya ketika mendengar sang istri. "Sayang," sahut Rafa dengan suara beratnya. "Kak Rafa kenapa?" tanya Ashifa yang sudah berdiri di dekat Rafa dengan memegang lengan Rafa. "Tidak apa-apa sayang, hanya sakit kepala saja," jawab Rafa. "Lalu kenapa tidak pulang?" "Sakit kepala itu tidak bisa dikatakan hanya. Itu juga tidak boleh dianggap sepele," ucap Ashifa yang mulai bawel. "Iya sayang, aku tahu. Mungkin aku hanya kelelahan saja. Karena sangat banyak pekerjaan," jawab Rafa. "Kak Rafa selalu seperti ini. Tadi malam juga Kak Rafa tidurnya sangat lama dan Ashifa lihat Kak Rafa masih aja di depan laptop. Jadi bagaimana tidak sakit kepala?" ucap Ashifa yang mulai kesal. "Hei, kamu jangan galak seperti itu. Besok-besok aku tidak akan melakukannya lagi," ucap Rafa dengan lembut yang mengusap-usap punggung tangan istrinya yang mulai ngambek karena suaminya yang sangat susah dikasih tahu. "Kamu ngapain kemari?" tanya Rafa. "Memang tidak boleh," jawab Ashifa dengan ketus.
Pasti boleh dong sayang, kamu tidak memberitahuku sebelumnya. Jadi sangat wajar aku heran, jawab Rafa. Kalau diberitahu, Ashifa tidak akan melihat hal ini, sahut Ashifa kesal dan melepas tangannya dari Rafa. Lalu Ashifa langsung duduk di sofa yang sepertinya marah pada Rafa. Karena tidak mendengarkan dirinya, Rafa menghela napasnya dengan berat yang sepertinya sangat bahaya jika sudah berhubungan dengan ibu negara. Rafa langsung berdiri dari tempat duduknya dan menghampiri Ashifa yang duduk di sofa dengan Rafa yang langsung meletakkan kepalanya di pangkuan sang istri. Jangan marah sayang, ucap Rafa yang berbaring lurus di pangkuan istrinya. Kalau Kak Rafa sedang sakit kepala, ayo kita pulang, Kak Rafa bisa istirahat di rumah. Kantor ini bukannya punya Kak Rafa. Jadi Kak Rafa bisa pulang kapan saja. Apa yang mau ditunggu, ucap Ashifa. Sayang aku ada meeting 2 jam lagi. Jadi mana mungkin pulang, jawab Rafa. Tapi Kak Rafa sakit, apa ia tidak bisa ditunda meetingnya? Tanya Ashifa dengan kesal. Tidak bisa sayang, aku seorang CEO yang harus profesional. Kamu jangan marah-marah seperti ini, ucap Rafa. Siapa yang tidak marah-marah dengan suaminya yang sudah dikasih tahu, ucap Sarifah kesal dengan wajahnya yang tekuknya. Sayang daripada marah-marah, sekarang kamu mending pijit kepalaku. Biar aku tidak sakit kepala lagi. Pijitan kamu sangat enak, ucap Rafa meraih tangan Ashifa dan meletakkan di kepalanya. Walau Ashifa marah, namun jika suaminya sudah memerintahnya mau tidak mau Ashifa harus menurutinya dengan menghela napasnya. Kak Rafa harus benar-benar mendengarkan Ashifa. Jangan terlalu lelah dalam bekerja, ucap Ashifa menegaskan pada suaminya. Baik nyonya, sahut Rafa dengan selorohnya. Ashifa serius Kak Rafa, ucap Ashifa. Iya sayang aku akan mendengarkannya, jawab Rafa. Ashifa akan di sini terus sampai Kak Rafa selesai meeting dan setelah itu kita pulang. Kak Rafa harus istirahat, tegas Ashifa yang harus galak pada suaminya. Rafa hanya tersenyum saja dengan istrinya yang sudah galak saja seperti ibu tiri. Namun dia sangat bahagia dengan perhatian Ashifa dan bahkan sampai Ashifa marah. Hanya karena dia agak lumayan sulit dikasih tahu. Bersambung 194. Setelah meeting akhirnya Rafa dan Ashifa pulang. Dengan mereka yang memasuki mobil mereka yang pasti Rafa akan membukakan pintu mobil untuk istrinya tercinta. Setelah itu Rafa juga menyusul untuk masuk dan memakai sabuk pengamannya. Kita langsung pulang sayang, tanya Rafa. Kalau kita makan sebentar boleh? Tanya Ashifa. Memang kamu lapar? Tanya Rafa. Ashifa menganggukkan kepalanya. Anak kita kelihatannya sangat lapar. Sejak tadi dia menendang-nendang perutku, jawab Ashifa. Oh iya, apa sudah mulai bergerak? Tanya Rafa yang tampak excited mendengar apa yang dikatakan Ashifa. Ashifa lagi-lagi mengangguk membuat Rafa langsung mengelus-elus perut Ashifa yang sudah mulai membesar dan Rafa juga menempelkan telinganya pada perut Ashifa. Sayang apa kamu sudah mulai bergerak? Tanya Rafa yang mengajak bayinya berbicara. Kalau lapar jangan nendang-nendang mama kamu ya. Kasihan mama kamu, nanti dia jadi kesakitan, ucap Rafa lagi. Ashifa hanya tersenyum dengan suaminya yang begitu sweet mengajak bayi mereka berbicara. Sayang kira-kira anak kita perempuan atau laki-laki? Tanya Rafa yang tidak sabar dengan jenis kelamin sang anak. Ashifa tidak tahu Kak Rafa. Minggu depan baru USG lagi dan mungkin di sana kita akan tahu bayi kita perempuan atau laki-laki, jawab Ashifa. Kalau begitu kamu harus mengingatkanku. Biar aku menemani kamu untuk USG, ucap Rafa sungguh begitu semangat. Baik Kak Rafa, jawab Ashifa dengan menganggukkan kepalanya. Ya sudah kamu bukannya lagi lapar. Sekarang kita cari makan, nanti anak kita ngamuk lagi, ucap Rafa. Baiklah, sahut Ashifa. Rafa mengusap-usap pucuk kepala Ashifa dengan tersenyum dan kembali langsung menyetir. Keduanya harus makan malam dulu sebelum mereka pulang. Akhirnya Ashifa dan Rafa sampai ke tempat makan juga. Mereka makan di restoran Jepang yang dulu Rafa pernah membawa Ashifa waktu merayakan ulang tahunnya dan Ashifa hanya ingin dia saja yang dibawa ke tempat itu. Jika ada orang lain dia akan bad mood dan Ashifa pernah marah gara-gara hal itu. Makanan yang mereka pesan sudah terhidang semua dan mereka berdua juga sudah mulai menikmati makanan yang lezat-lezat itu. Kak Rafa,
Di mana pemilik restorannya yang Kak Rafa katakan adalah klien Kak Rafa? Tanya Ashifa. Kenapa? Kamu masih tidak percaya dengan apa yang aku katakan? Tanya Rafa dengan alisnya yang terangkat. Bukan tidak percaya, Ashifa hanya ingin tahu saja, jawab Ashifa sembari mengunyah makanannya. Rafa melihat ke sekelilingnya dan melihat wanita parubaya yang sedang berbicara dengan pelayan. Di sana, tunjuk Rafa dan Ashifa langsung melihatnya. Cantik, sahut Ashifa. Wanita itu walau sudah berumur tetap modis dan sangat cantik yang terlihat elegan. Mendengar sang istri yang mengatakan wanita itu cantik membuat Rafa tersenyum. Bagiku kamu jauh lebih cantik. Kalau kata mama kamu itu seperti bidadari yang turun dari langit yang diberikan kepadaku, sahut Rafa yang mulai mengeluarkan rayuannya membuat Ashifa hanya tersenyum saja mendengarnya. Kak Rafa bisa aja, syat Ashifa. Dia merasa sangat lucu. Jika suaminya merayunya, kayak tidak cocok aja. Ya sudah sayang kamu kembali makan lagi, ucap Rafa. Ashifa menganggukkan kepalanya dan melanjutkan makannya. Sayang aku ke toilet sebentar ya, ucap Rafa izin. Iya Kak Rafa, jawab Ashifa dan Rafa pun berdiri yang langsung pergi ke toilet dan Ashifa tetap melanjutkan makannya yang memang sangat nikmat. Uhuk. Rafa batuk-batuk saat berjalan menuju toilet. Tenggorokannya sangat gatal dengan batuknya yang terdengar serak membuat Rafa buru-buru ke toilet. Begitu tiba di toilet Rafa langsung berdiri di depan wastafel dengan menunduk dan terus batuk-batuk dengan menutup mulutnya. Napas Rafa juga terlihat sesak membuat Rafa kesulitan bernapas. Rafa pun menghidupkan keran air. Namun Rafa tiba-tiba terkejut melihat kepala keran air tiba-tiba berdarah dan membuat Rafa langsung cepat-cepat melihat telapak tangannya. Lebih terkejut lagi Rafa saat melihat ada gumpalan darah yang kental yang sepertinya batuk Rafa batuk berdarah. Rafa juga langsung melihat ke depan cermin dan melihat jelas mulutnya yang juga berdarah. Astagfirullah. Apa yang terjadi padaku? Batin Rafa yang tiba-tiba panik. Ini tidak pernah terjadi kepadanya sebelumnya dan tiba-tiba seperti ini. Bagaimana dia tidak panik? Rafa pun langsung membersihkan mulut dan tangannya dari noda darah tersebut. Sekalian Rafa juga membasuh wajahnya dengan napasnya yang masih tidak teratur dan sepertinya masih benar-benar sangat skok dengan apa yang barusan saja dialaminya. Namun Rafa mencoba untuk tenang dan tidak panik. Yang terus melihat wajahnya di cermin dengan dadanya yang kembang kempis. Setelah merasa sedikit tenang dan tidak mau berpikir apa-apa, Rafa pun kembali kepada istrinya. Kembali ke meja sang istri. Maaf ya sayang aku lama, ucap Rafa yang menyadari dia sudah sangat lama perginya. Tidak apa-apa, Kak Rafa tidak kenapa-kenapa kan? Tanya Ashifa tiba-tiba yang memerhatikan wajah suaminya yang sepertinya ada sesuatu menurutnya. Makanya Ashifa sampai bertanya, tidak sayang memang aku kenapa? Aku baik-baik aja, jawab Rafa bohong. Pasti tidak ingin istrinya khawatir jadi lebih baik Rafa berbohong. Oh begitu rupanya, sahut Ashifa. Iya sayang, kamu lanjut makan lagi ya, ucap Rafa. Ashifa menganggukkan kepalanya dan mereka berdua kembali makan. Apa yang terjadi sebenarnya? Apa karena aku terlalu lelah dalam bekerja sampai aku tidak memikirkan kesehatanku? Aku sampai lalai dan jarang cek ke dokter. Sebaiknya besok aku periksa dulu, supaya kondisiku bisa semakin membaik. Batin Rafa yang sebenarnya dia sangat panik. Namun berusaha untuk tenang dan berpikiran positif. Kak Rafa kenapa ya? Kok dia kelihatan sekali memikirkan sesuatu? Batin Ashifa yang juga kepikiran dengan suaminya. Feeling istri tidak pernah salah dan mungkin perasaan Ashifa juga merasa tidak enak. Dan merasa ada sesuatu. Walau Rafa tidak mengatakannya, tetapi feelingnya mengatakan ada sesuatu yang dirasakannya. Rafa dan Ashifa sudah pulang ke rumah mereka. Dan sudah malam juga yang mereka sudah waktunya beristirahat. Ashifa sudah tertidur lelap, namun Rafa nyatanya masih belum. Bukan karena Rafa lagi bekerja dengan laptopnya. Namun Rafa hanya termenung yang bersandar pada kepala ranjang yang dengan wajahnya yang penuh pemikiran. Hal yang tidak pernah terjadi dalam hidupnya dan tadi terjadi membuat Rafa pasti terus memikirkan hal itu. Bahkan sakit di tenggorokannya dan dadanya juga masih terasa sakit. Tetapi Rafa tidak ingin batuk-batuk supaya lega, karena takut membangunkan istrinya yang tertidur lelap.
Tetapi walau Ashifa tertidur, Ashifa seakan tahu jika suaminya itu belum tidur sama sekali. "Kak Rafa, kenapa belum tidur?" tanya Ashifa dengan suara seraknya yang bergeser pada Rafa dan memeluk Rafa. "Maaf sayang, aku sudah mengganggumu." "Aku hanya belum mengantuk," jawab Rafa dengan mengelus-elus pucuk kepala sang istri. "Jadi mau kapan lagi tidur?" "Ini sudah malam loh," ucap Ashifa dengan manjanya. "Iya sayang, aku akan tidur," sahut Rafa. "Tetapi nyatanya belum juga," sahut Ashifa mengangkat kepalanya dan melihat wajah suaminya itu. "Kak lagi mikirin apa sih?" Kenapa Ashifa lihat wajah Kak Rafa itu penuh beban? "Apa ada sesuatu?" tanya Ashifa yang semakin jelas melihat ekspresi sang suami. Rafa hanya tersenyum pada istrinya dengan mencium pucuk kepala Ashifa. Bukannya dijawab malah senyum-senyum. "Kak Rafa benar-benar aneh," ucap Ashifa dengan kesal. "Sayang, tidak ada yang aku pikirkan. Tidak ada apa-apa. Biasalah, hanya masalah pekerjaan saja. Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan sayang," ucap Rafa yang berusaha untuk meyakinkan sang istri. "Kak Rafa tidak bohong kan?" tanya Ashifa ragu. "Mana mungkin aku berbohong. Sudah ya sayang, sekarang kita istirahat. Kamu jangan berpikiran yang aneh. Aku tidak apa-apa sama sekali dan sekarang sebaiknya kita istirahat," ucap Rafa yang memperbaiki posisinya untuk berbaring dan membawa istrinya ke dalam pelukannya. "I love you sayang," kata Rafa. I love you too, jawab Ashifa. Bersambung 195. Pagi ini terlihat wajah Z yang berseri-seri dengan tersenyum lebar saat memasangkan dasi pada suaminya. Kedekatan keduanya semakin terjalin dan semakin hangat. Memang keduanya sudah saling mengungkapkan isi hati mereka. "Jangan melihatku seperti itu," ucap Z yang malu dengan Abian yang terus saja menatapnya. "Apa akan menjadi salah jika harus menatap istrinya terus-menerus?" tanya Abian. "Bukan begitu Kak Abian, hanya saja kan Z jadi gugup," sahut Z. Abian memegang pipi Z dengan mengelusnya dengan lembut. "Jangan gugup, kita berdua sudah menikah dan kamu tidak perlu canggung lagi," ucap Abian. Iya Kak Abian," sahut Z. "Oh iya Z, Mama dan Papa hari ini akan datang dari New Zealand. Aku juga sudah memberitahu hubungan kita dan mereka berdua ingin datang melihat kita," ucap Abian yang hampir lupa mengatakannya pada istrinya. "Ya ampun, kapan?" tanya Z yang kelihatan panik. "Mungkin pesawatnya landing siang ini," jawab Abian. "Kenapa Kak Abian tidak bilang dari tadi malam? Jadi Z bisa beres-beres rumah dan juga bisa membuat makanan yang spesial," ucap Z yang malah jadi panik gara-gara Abian memberinya berita yang menurutnya sangat membuatnya terkejut. "Hei Z, Mama itu datang seperti biasanya. Jadi kamu tidak perlu menyiapkan ini dan itu," ucap Abian. "Tetap aja Kak Abian, Z harus menyiapkan sesuatu. Paling tidak Z harus memasak," jawab Z membuat Abian hanya geleng-geleng saja. "Memang kamu bisa memasak?" tangan Abian dengan alisnya yang terangkat. "Ya nggak bisa sih. Hanya saja, kalau Kak Abian mengatakannya lebih awal, Z bisa lihat YouTube dan lain-lainnya." "Kalau begini kan sudah mepet," jawab Z. Abian menghela napasnya dengan memegang kedua pundak Z. "Z, aku sudah mengatakan, jika kamu tidak bisa memasak, kamu jangan melakukan sesuatu yang membuat kamu kesulitan sendiri. Mama tidak pernah mengharapkan menantu yang harus bisa memasak dan aku juga tidak mengharapkan itu. Yang penting istriku mau belajar dan taat pada suaminya, itu saja sudah cukup," ucap Abian. "Tetapi tetap aja Ashifa ingin membuat orang tua Kak Abian senang saat berkunjung ke rumah kita," ucap Z. "Dengan kabar pernikahan kita yang baik-baik saja, mereka sudah sangat senang. Jadi mereka tidak perlu lagi hal-hal yang harus seperti apa dan kamu tidak perlu memaksakan diri kamu," ucap Abian yang membuat istrinya itu mengerti. "Baiklah Kak Abian," sahut Z. Abian tersenyum dan memeluk istrinya itu dengan erat dengan mengelus-elus punggung Z. Rumah sakit. Akhirnya Rafa yang tidak ingin membuang-buang waktu langsung berkunjung ke rumah sakit untuk memeriksakan kondisinya. Di mana Rafa masih menunggu di tempat tunggu sebelum suster menyuruhnya untuk melakukan pemeriksaan pada dokter. Walau berusaha untuk tenang, namun tetap saja Rafa sangat khawatir dan juga cemas. Yang Rafa pikirkan hanya ingin cepat-cepat pemeriksaan selesai agar Rafa bisa tahu kondisinya yang memang menurutnya tidak akan ada apa-apa. "Tuan Rafa," panggil suster. "Saya suster,"
sahut Rafa yang langsung berdiri dari tempat duduknya. Mari tuan ikut saya, sahut suster mempersilahkan dan Rafa langsung mengikuti suster tersebut menuju salah satu ruangan. Tok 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 tok, suster mengetuk pintu. Masuk, sahut dari dalam dan suster tersebut langsung membuka pintu tersebut. Silahkan tuan, suster tersebut mempersilahkan Rafa untuk masuk menemui dokter. Makasih suster, ucap Rafa. Suster itu mengangguk dan langsung pergi dan Rafa masuk ke dalam. Ayah, gumam Rafa, ternyata dokter yang akan memeriksanya adalah mertuanya sendiri. Rafa memang datang ke rumah sakit milik keluarga istrinya. Loh Rafa, sahut Randy yang pasti terkejut. Namun Rafa santai saja dan pastinya mencium punggung tangan mertuanya itu dulu. Ayo duduk Rafa, titah Randy dengan ramah dan Rafa menganggukkan kepalanya yang langsung duduk. Begitu juga dengan Randy yang duduk di hadapan Rafa. Kamu tumben sekali kemari, mau ketemu sama ayah, atau mau periksa? Tanya Randy. Saya hanya cek kesehatan saja ayah. Namun tidak disangka ayah malah yang akan memeriksa saya, jawab Rafa. Itu dinamakan takdir, jawab Randy tersenyum. Memang kamu mau periksa apa? Apa ada sesuatu tentang kesehatan kamu? Tanya Randy. Belakangan ini saya sering batuk-batuk, sakit kepala dan juga suka lelah dan saya akuin belakangan ini lumayan sibuk, tidak teratur makan dan juga tidur hanya beberapa jam saja, jelas Rafa dengan menyampaikan keluhannya pada dokter yang tak lain adalah mertuanya sendiri. Ya kalau kamu sudah memberikan alasan kenapa terjadi seperti itu pertanda untuk kamu lain kali harus memperhatikan kondisi kamu. Jangan mencari penyakit, ucap Randy. Namanya manusia ayah. Terkadang suka sepele, sahut Randy. Iya benar, keluhan yang paling besar apa Rafa selain batuk-batuk, apa ada hal lain yang kamu alami? Tanya Randy. Hanya itu saja, namun kemarin batuknya sangat parah sampai mengeluarkan gumpalan darah dan itu yang membuat saya jujur sangat khawatir, jawab Rafa. Astagfirullah Rafa, ini sepertinya sangat serius. Ya sudah kamu sekarang ayo berbaring biar langsung ayah periksa, ucap Randy yang berdiri dari tempat duduknya dan Rafa juga mengikut yang langsung menuju bancar dan Rafa membaringkan tubuhnya di sana yang akan langsung melakukan pemeriksaan bersama dokter yang pasti sang mertua. Randy mulai melakukan pemeriksaan yang terlihat serius. Dari mengecek normalnya darah Rafa, sampai jantungnya dan lain-lain yang hanya dokter saja yang tahu. Hingga sampai beberapa menit pemeriksaan itu selesai dan Rafa langsung duduk. Rafa, darah kamu akan dicek di lab ya. Baru hasil pemeriksaannya akan keluar, ucap dokter tersebut. Apa ada hal yang serius? Tanya Rafa yang khawatir pada konsinyasi. Ayah tidak bisa memastikannya. Hasilnya akan keluar 2 hari lagi dan semoga hasilnya baik-baik saja. Untuk saat ini kamu sebaiknya lebih memperbanyak untuk istirahat. Tidur dengan waktu yang tepat dan makan dengan teratur. Agar kondisi kamu bisa membaik, ucap Randy memberikan saran pada menantunya itu. Baiklah ayah, sahut Rafa. Rafa belum bisa lega, karena tidak tahu bagaimana kondisinya sebenarnya. Namun pasti Raga masih saja kepikiran dengan apa yang terjadi sebenarnya padanya. Setelah melakukan pemeriksaan dan hasilnya belum ada, Rafa memasuki mobilnya dengan Rafa yang langsung duduk di kursi pengemudi dengan memakai sabuk pengamannya. Hasilnya belum keluar. Apa ada hal yang serius yang terjadi padaku dan tadi ayah juga terlihat sangat cemas, batin Rafa yang tidak akan tenang sebelum mengetahui kondisinya. Ya Allah, semoga saja aku baik-baik saja, batin Rafa yang penuh dengan harapan. Bersambung. Terima kasih.